Jurista timoroan husu Ministériu Públiku atu labele halo família dúvida liga ho kazu sela PNTL munisípiu Dili, matebian José Bernardo de Jesus, ne'ebé daudaun ne'e halo hela investigasaun. Asuntu ne'e hato'o husi jurista timoroan Fernando Carvalho ba jornalista sira iha Tribunál Distritál Dili, Colmera, tersa-feira, loron 4 fulan Abríl tinan ne'e. Jurista Fernando Carvalho husu ba Ministériu Públiku atu esklarese razaun ba família matebian José Bernardo de Jesus, tanba sá maka kazu ne'e seidauk konklui ninia prosesu investigasaun iha tribunál, tanba família sempre alerta prosesu investigasaun ba kazu ne'e iha média sosiál. Seidauk konklui. Seidauk konklui razaun saida? Iha prosesu investigasaun. Iha prosesu investigasaun ne'e, tanba saida mak to'o agora la konklui? Ema hira maka iha momentu kuandu akontesimentu? Seguransa na'in hira? Seidauk konklui, presiza tan provas ruma husi fora, liu, fora husi polísia, PNTL, ka seguransa naquela altura. Ne'e imposivel. Prosesu investigasaun. Se karik maka seidauk konklui hela de'it, entaun Ministériu Públiku tenke presiza relata seidauk konklui ne'e iha ne'ebé. Porque iha ne'e faze ida-ne'e, família husi parte vítima fó sempre alerta ida-ne'e Facebook, la satisfás ho prosesu investigasaun Ministériu Públiku ninian ba iha kazu refere, até à data la iha, seidauk konklui hela de'it para hodi halo promosaun ba iha tribunál. Kestaun ne'e sai tanba saida? Tanba testemuña, presiza mais testemuña ka, ou presiza tan iha ke testemuña ruma mak seidauk notifika para atu bele aprezenta sira-nia deklarasaun ka? Ne'e Ministériu Públiku tenke ser fó deklarasaun ruma, fó sira-nia deklarasaun ruma perante públiku para labele fó tau dúvidas ba iha parte família sira. Se seidauk konklui hela de'it, se sein iha razaun ruma, e com certeza ida-ne'e sai mosu dúvidas boot ba iha família vítima sira-nian, sira-nia justisa ne'e la'o oinsá? Sira prosesu investigasaun oinsá? Karik iha razaun ruma bele konklui ba iha tribunál, tanba kazu ne'e fó dúvida boot ba família vítima no matebian José Bernardo de Jesus mate duni iha sela detensaun Komandu PNTL munisípiu Dili. Tuir jurista Fernando de Carvalho, 100% tenke akuza membru PNTL sira ne'ebé altura ne'ebá halo seguransa sira-ne'e sai suspeitu ba kazu ne'e. Entretantu, matebian José Bernardo de Jesus mate iha sela PNTL munisípiu Dili iha loron 1 fulan Setembru tinan 2022. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.